Buyırsın, nesip etsin deymiz, ázizler. Minekey, qurılısı juwmaqlanbaǵan eki etajlı úy salıw ushın arnalǵan orınǵa jetip keldik. Xojan awıl, 30-dıń jolı, 8-kóshede 8 sotıklı usınday qurılısı juwmaqlanbaǵan obyekt satıladı. Bul imarat pite qoysa, qattıǵa sapalı imaratlardıń biri bolıw kerek. Sebebi fundament kórip turǵanıńızday júdá ájayıp etip islengen. Baslanǵısh óriw jumısları da puqta ámelge asırılǵanın kórip turıpsızlar. 170 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Yaǵnıy aytqanda, 170 milliondı alıp keliń dep atırǵan joq. Qaytaman, kelisemen, sawdalasaman, túsip, sizge maqul summada sataman degen bahada aytılǵan. 94 kodı menen 282 90 70 nomerine baylanısıw arqalı usı Xojan awıldıń 30-nıń jolında 8-kóshedegi orın iyesine aylanıwıńız múmkin. Layk basıp tarqatıp qoyamız. Keyingi videolarda kóriskenshe.